Toprak, müsait misin? Ece bugün çok yorucu bir gündü. Sabah konuşsak. Biliyorum, yorucu bir gündü. Ama ben konuşmak için gelmedim. Ben sana destek olmak için geldim. Tıpkı eski günlerdeki gibi. Ece, ne yapıyorsun? Hayır. Böyle davranamazsın. Sana olan saygımı kaybetmek istemiyorum. Lütfen anla artık. Bitti. Toprak. Ben seni çok seviyorum. Ece bak, dostluk ayrı. Ama böyle devam edemeyiz. Biz de misafir baş tacı, evet. Ama biz aynı evin içinde yaşayacaksak mesafemizi korumak zorundayız. Aksi takdirde benim evden ayrılmam gerek. O kadar yani. Ben burada kalıyorum diye sen evi mi terk edeceksin Toprak? Gerekirse evet. Tamam. Tamam. Ece abla iyi misin? Arzucuğum lütfen. Ben biraz yalnız kalmak istiyorum. Biraz konuşmak ister misin? Gel biraz konuşalım. Arzu bak gerçekten hiç konuşabilecek durumda değilim şu an. Ne yapıyorsun? Bunlar ne? Gidiyorum. Abim mi yine? Abi yine. Beni kendinden uzaklaştırmak için elinden gelen her şeyi yapıyor. Bak, abim buralara ve ailesine çok düşkündür. Biliyorsun. Sen zaten bugün hem babama hem işlere yardım ederek elinden gelenin en iyisini yaptın. Zaten abimin gözüne girdin. Ama böyle acele ederek hiçbir yere varamazsın. Ne yapayım Arzu? Ne yapayım ben? Ben toprağı kaybetme ihtimalini, o kıza kaptırma ihtimalini düşündükçe deliriyorum. Tamam, biliyorum. Biliyorum bak. Bugün annemin yaptığını gördüm. Sürekli kaş göz ederek seni abimin üstüne itiyor. Ama abim hoşlanmaz ki böyle şeylerden. Sabretmelisin. Biraz ona alan tanımalısın nefes alması için. Haklısın. Doğru söylüyorsun. Toprak yumuşak görünür ama üzerine gidilmesini sevmez. Hatta ısrar edince inada bindirir. Evet, Ve ben bunu bilmeme rağmen salak gibi üstüne gidiyorum. sakin ol. Biraz akışına bırak.